Qadınlarğa bağışlanğan dergilerni oquğanda, türkiy dünyada çıqqan dergilerni, böyle şeyge rastkeldik. Meselâ, mına şimdi bu baş örtüsü degen sualler çoq çıqa. Avropada, Parijde bu baş örtüsüni özlerine moda etip alğanlar ve mında vitrinada o dergiden alınğan fotonı büyük kölemde yaptıq ve Parijdeki qadınlar yüzlerini endi musulman qadınlarına oşap qapata ekenler. Небольшие общие, которые, наверное, в тот период размещались практически в каждой в каждой газете, в каждом журнале, допустим, как «Какао», да, вот в 1905 году. Albu ki biz Taşkentte bu şeylerni daa körip yetiştirdik. Mına biz körgenimiz işte basma maşinkaları olsun, resimlerde köremiz. Ve bu şeylerni, elbette ki, gazetanı qolnen cıya ediler. Şimdi, meselâ, bir maqaleni yazmaq içün on beş, yigirmi daqqa kerek olsa, o zamanları, elbette ki, bayağı bir çoq vaqıt kerek edi.